Pastor. Please give him another round of applause. Volume, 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 volume. Ri tena napakukasapi dawaya, ri tenapa kupassulu' suanna, kusombang ngaseng maki' ri dallekang kala'biranta. Pammopporang mamaka, pammopporang mamaka punna nia' salakana, ukiri' takkullea na'baddingi pikkirang. Kipannabai punna nia' lasala, sollanna jari pahangang mabajiki ri lino. Anrinni maki' ammenteng sitabbaka ri pa'pahang Wahdatul Syuhud. Angngaji ri Lantiang Boyai kamma anjo Suddat Al-Asrar. Pappisa'bi se're paruntukkana sang panuntung jalang hakiki, iamintu Tuanta Salamaka Syekh Yusuf Al-Makassari. Pa'rippasa'na syaria'na hakeka ri lalang pangngajaranna, syaria'na tena hakeka iami antu kocara. Lo'lo', hakeka'na tena syaria' iami antu sala oloang. Syaria' iami antu adamu tala, sollanna rahasiana Batara hakika akkulle ammancara. Pammahang Al-Haq Batara, na Al-Khalq makhluk ri lalang pangngajaranna. Angkana wujud hakiki iami antu se're-se'reji, iami antu wujudna Allah Ta'ala. Konsep tajalli, panynyanynyarang kalassannangnge. Angkana Allah Ta'ala panynyanynyarrangi kalannassangngena ri lalang rupanna parupayanna. Ma'rifa kamma panynyariang ri fana na baqa. Angkana tenaya pole kaminang nia' passangalinna Allah Ta'ala. Iami antu nikanaya la maujuda illallah. Sang Ma'rifa. Kacaping teaji bawang pakkasapi, mingka pammateinna parannuang rupatau, angngolo ri Batara se're-se'rengina. Syariah iami antu juttanaya pole kacaping na aturang ammakke pakkini'. Tareka iami antu rupa pappitanna gatarang kawa', napasulu'na rua dawai, appatannanging parannuang hablum minallah, naparannuang siparannung hablum minannas. Yareka sikatimbangang antara Allah, antara ahad, se'rena makhluk. Tareka iami antu satojeng-tojeng je'ne' amala' untu' angngettarang bating sollana sita'baka na ero'na. Hakika iami antu pattannangenna sarra, sua yareka nada nassuluka pole gatarang, sua kamma rannu-rannu kacaping, angkanna sikamma rupa sa'ra bunyi ri lino, assala'na pole se're ulu gatarang. Ma'rifa ri ammake pakkia, namalangngena iami antu wattunna ammake pakkia kacaping, nasa'rai a'jari se're pappahang. Jari teaiji limangku ampittai, teaiji dawai assa'rammi angko ero'na Karaeng Allahu Ta'ala. Rua dawai sisala rupa, kamma-kamma anne lannassami ri lalang pammisa'diang, pammisa'diang tenaya upanna. Syariah ri wattunna angngissangi kacaping, tareka ri wattunna ampitta dawaina, hakika ri wattunna angkasu'mangi sa'ranna, ma'rifa ri wattunna angnguntungi inai ri boko gannanna sarai sa'raya. Oh, parannu-rannu, palangngeri kacapingku angkanna bunggana dawai tassassa' ri tangnga bangngia, ri tangnga bangngia, ampatanassakka ri lalang pinnana kolam. Ammalla' ri lalang se'rea, nakupilangngeri sua ammura-mura. Oh, rahasia Allah, rannu sangiang kaju-kaju. Dangkinna kacaping andalleang pakkelong-kelong, battu ri bella naerang anging mamiri. Salangngirinna lo'lorang rammang ammalu-malu, gannanna melodi sakral, pole pammatenna ketauhidan. Tua Denting Kacapi, ammessura' ri pappitta limang alusu', ampasulung melodi kelong makkasiasi, pa'rasangang ri lalang ati, ampatuju nyawa untu' akkopi. Battu ri passabbia jalang hakika' na ma'rifa' ganna'na. Kacapi Mangkasara' angngerang rannu ri ia, ri Sang Panuntung Oloang Matallasa'. Irama pangngajaranna hakika' ma'rifa', Tuanta salamakka. Tuli ammasere' nyawa, ammantang ri lalang summa. Oke, thank you so much.